Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction zum Minecraft Movie. Jo, déi éischt Stëmme si schonn eraus. Ech war elo aktuell an der Vakanz, dowéinst sinn ech elo e bësse spéit u mat der Trailer Reaction, awer besser spéit wéi ni. Ech hu mer de ganzen Trailer nach fir elo an dëser Reaction opgespuert. Ech sinn sou gutt wéi, nee net sou gutt wéi guer net gespoilert ginn, ass net ganz wouer. Ech weess, ech hu schonn Biller drauser gesinn an jo, dowéinter ginn ech net ganz onbefaangen an déi ganz Situatioun erun. Ech hu schonn Stëmmen héieren, ech hu scho Reaktiounen drop héieren, jo an ech hab da sou en Gefühl. An dat ass esou, jo, mir gi mat deenen, mat deene Filmer, also mat deene Videospillverfilmungen, ah, Borderlands war jo scho schlëmm, an ech mengen, dat do gëtt och schlëmm. Dowéinter kucke mer eis dat do elo einfach emol un an dann, jo, gesi mer emol weider. Gesäit jo scho mol cool aus. Also dat éischt Bild gesäit jo scho mol net esou schlecht aus ne, gëtt esou Minecraft Feeling, alles ok. Minecraft mat engem HD Texture Pack an engem gudde Shader installéiert. Awer natierlech ass déi éischt Fro déi een sech stellt, Wisou soll Minecraft verfilmt ginn? Wat, also wou, wou ass do d'Idee fir ze soen, yes, dat bitt jo eng mega Virlag fir e Film. Bon, kucke mer mol. Also witzeg gesäit et jo mol aus, ne? Witzeg gesäit et aus. What the hell? Anything you can dream about here, you can make. Who are you? I am Steve. Okay. Oh, this guy is such a tool bag. Ja. Ja, also oh Gott, an IMAX, dat, dat huet de Film, dat mécht de Film bestëmmt besser, Experience it in IMAX. Sou, ech ginn elo mol direkt meng onverblimmte Gedanken zu deem Film, wéi, wéi mir dat Ganzt elo mol virkënnt, wéi, wéi dat Ganzt op mech wierkt. Dat Ganzt wierkt op mech wéi, Wat fir eng grouss Videospillmark kéinte mer zu enger Slapstick Comedy Filmrei maachen, mat där mer richteg vill Geld kéinte maachen? An natierlech eent vun deenen erfollegräichste Videospiller an eng vun der gréisster Erfolgsgeschicht, déi et esou an de Videospiller-Historie gouf, muss dann deen Ament verfilmt ginn. E Spill, wat sech schonn zënter Joeren iwwer Waasser hält, iwwer Joere vu Fans geliebt gëtt, Minecraft muss dann verfilmt ginn. An et wierkt esou fir mech, dass eben, wat ech gesot hunn, wisou sollt ee Minecraft verfilmen? Wat ass da beim Minecraft d'Story hannendru, wou ee seet, dat ass würdeg fir op d'Leinwand bruet ze ginn? An dat wierkt fir mech einfach no Cash Cow. Dat wierkt fir mech einfach esou, wéi wann déi Mark elo net nëmmen Merchandise muss produzéieren, wat wat jo verständlech ass, an net nëmmen am Lego-Universum stattfënnt, wat och verständlech ass, och wat och e logesche Schrëtt war. Et waren alles logesch Schrëtt, déi gemaach goufen. A lo gi mer op d'Leinwand. An dee Schrëtt ass fir mech net ganz logesch, bis op reng Geldgier. An dat, dat wierkt ganz einfach fir mech. Dat wierkt esou, wéi wann dat net dee leschte Film an där Rei sollt sinn. An dat wierkt esou fir mech, wéi wann dat Slapstick-Humor u Slapstick-Humor gëtt, dass mer keng richteg anständeg Story wäerte kréien oder eben nëmme esou eng dropgeklatschte Story wäerten erliewen, déi Mëttel zum Zweck ass. fir dass mer ebe ganz vill Slapstick-Momenter wäerten erliewen, dat wat mat Minions gemaach gëtt an a mat esou villen anere Virlagen ebe gemaach gëtt. An jo. Et wierkt fir mech recht seelenlos, recht afallslos an dat ass eng haart Kritik fir esou en Teaser, awer dat ass dat wat dee Film fir mech ausstraalt. Ech loosse mech gären eppes Besserem beléieren. Ech loosse mech gären eppes Besserem beléieren, dass déi Leit, déi dat maachen, déi hannendru stiechen, wierklech eng grandios Idee haten. Mee, jo, ich hab so ein Gefühl. Ich hab so ein Gefühl. Mir ginn och elo gläich eng Kéier, Moment, ech ginn direkt eng Kéier op IMDb. A lo looss eis emol eng Kéier kucken, iert ech elo hei, e Minecraft Movie, ok, Minecraft. Jared Hess, natierlech spillt och den Jason Momoa mat, deen iergendwéi aktuell zum neien zum neien Dwayne The Rock Johnson gëtt. Ok, wat ech awer elo gesinn, den Jared Hess huet zum Beispill Napoleon Dynamite gemaach an en Nacho Libre, déi ech eigentlech witzeg fonnt hunn. Fir de Rescht ass elo net ganz vill komm. Ok, de Mann huet Dat wat een esou gesäit, de Mann huet scheinbar e gudden Humor. Natierlech e gudden Humor, deen dann och mam Jack Black funktionéiert. Jo, muss mer gesinn, muss mer gesinn. Ech fannen es, also jo, vläit funktionéiert et, fir mech wierkt et no rengem Cash Grab. Vläit kann eis deen nächsten Trailer méi iwwerzeegen, vläit kann eis och de Film iwwerzeegen. Dowéinst erzielt mer elo ganz gären an de Kommentarer wat dir dovunner haalt, dass Minecraft verfilmt gëtt oder verfilmt gouf an elo an d'Kinoe kënnt. An dann, jo, verabschiden ech mech an da gesi mer eis an enger nächster Episode erëm. Ciao!